Partidu opozisaun liuhusi Na'i Reprezentante Povu iha mufukun Parlamentu Nasionál husu governu atu aselera lalais profesór sira-nia direitu. Deputada bankada opozisaun CNRT, Veneranda Lemos, deklara asuntu ne'e durante plenária segunda-feira semana ne'e. Reprezentante povu ne'e, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu atu atende lalais profesór sira-nia direitu. Tuir informasaun, profesór na'in 15 husi Eskola Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, Quelicai, Munisípiu Baucau, seidauk hetan sira-nia direitu durante servisu tinan naruk, maske asuntu ne'e hato'o ona ba Konsellu Ministru. Iha Ministériu Edukasaun, iha profesores na'in 15, ne'ebé ha'u rasik ko'alia ho sira iha fim de semana ne'e, iha Quelicai, iha Eskola Sekundária Jerál Dom Carlos Filipe Ximenes Belo, iha Sentru Afasado. Sira-ninia situasaun tinan naruk ona mak hanesan hela de'it profesores voluntárius. I sira mós dehan katak sira simu informasaun husi Ministériu Edukasaun, dehan katak asuntu ne'e lori ona ba Konsellu de Ministrus. Maibé, infelizmente, to'o agora la iha solusaun ba sira-ninia direitu. Husu ba Ministériu Edukasaun atu tau atensaun ba kestaun ida-ne'e. Segundu, Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo Martins, informa, Konsellu Ministru simu ona pedidu husi Ministériu Edukasaun katak profesores sira servisu tinan naruk ona, maibé balun la preenxe kritéria, liuliu mínimu tenke iha lisensiatura ka bacharelatu. Solusaun ba problema ba profesór voluntáriu sira ne'ebé ho vaga, hanesan dehan tiha ona vaga 200 resin, maibé ema ne'ebé sai profesór voluntáriu Timor-Leste iha 5000 resin. Ita rezolve uluk lai vaga ne'ebé mak iha, tanba vaga sira-ne'e mai husi profesór sira ne'ebé maka, prontu, profesór sira ne'ebé maka tinan liu ona, tama ona pensaun, i sira ne'ebé maka la iha ona kapasidade atu hanorin tan, sira ne'ebé maka por vida baibain, no naturál, tanba Nai Maromak bolu ona, entaun vaga sira-ne'e maka loke hodi bele fó fali kontratu ba profesór sira voluntáriu. Tuir kritériu sira-ne'e mak iha. Loos duni deputadu sira ba iha baze rona, profesór balu lamenta, maibé balu mós ninia, tuir kritériu sira seidauk preenxe kritériu ne'ebé mak iha. Kritériu ne'ebé mak sira tenke preenxe kritériu sira mak iha. Mínimu tenke iha lisensiatura ou bacharel. Agora, se profesór hodi eskola sekundária, mós sai preokupasaun ne'e parte ida mak ne'e. Se hetan seluk, esperiénsia seluk. Tanba ne'e, presiza sira mós tuir tan formasaun para atu bele hetan kursu sira ne'ebé mak iha, ne'ebé oferese ba sira, sira tuir nafatin para atu bele to'o iha sira-nia formasaun ne'ebé maka kritériu mínimu ne'ebé maka ezije husi parte ministériu. Ne'ebé. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru mós simu pedidu husi Ministériu Edukasaun kona-ba solusaun ba problema profesores voluntáriu sira, tanba vaga iha de'it ba ema 200 resin. Maibé atualmente, profesores voluntáriu sira iha Timor-Leste hamutuk 5000 resin. Tanba ne'e, Konsellu Ministru hamutuk ho Ministériu Edukasaun sei preenxe uluk vaga ne'e, liuliu atu troka profesores sira ne'ebé tinan liu ona, balun tama ona ba pensaun, no la iha forsa atu servisu ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.